Halo, assalamualaikum. Bertemu lagi dengan saya Dede. Kali ini saya akan unboxing sebuah tas ya dari Navy Club. Saya mendapatkan tas ini dari Shopee ya. Kemarin ada pre-sale, itu harganya dari 159.000 menjadi 89.000 ya. Ini bisa dilihat Navy Club official Shopee ya. Ini dikirim dari kota Jakarta Utara ya. Oke, kita langsung saja buka saja langsung tasnya ya. Oh, seperti ini ya penampakannya. Ini kesampingkan dulu. Seperti ini ya. Navy Club ini katanya waterproof ya. Untuk desain lumayan lah, anak muda sekarang bisa memakai tas ini. Recommended sekali ya. Ini harganya dari 159 menjadi 89.000 ya, diskon katanya, tapi mungkin bisa dicek nanti di linknya ya, deskripsi nanti saya sisipkan. Oke, kita buka aja tasnya dulu ya. Oke, ini bahannya kayak gini, tipis sih bahannya, tapi bagus. Dan ini kita lihat dalamnya seperti apa. Seperti ini ya, ada tulisan Navy Club ya, lumayan tipis juga katanya. Ini waterproof ya, ya mungkin cuma sebagian bahannya yang bisa menahan air, tapi buat sehari-hari lumayan recommended sekali ya. Silakan, ini ya Navy Club, lumayan bagus. Oke, sekian unboxing kali ini. Silakan di like dan subscribe ya bagi yang suka video ini. Pantauin terus dari saya, Dede Mauludin. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam unboxing.